Twĩ matukũ 10 mwei wa 7 mwaka wa 2000, ĩtu ya kyeva na kĩmako nĩyeethĩie yakumbĩla Ũkamba w'onthe, na ũu weethĩiwe ĩtina wa livoti sya kĩkw'ũ sya Charles Musyoki Kĩkũmbĩ, ũla waĩ mũtongoi wa mbandi ya Yatta Boys. Charles Musyoki Kĩkũmbĩ nĩwe weesĩkĩe mũno na waĩ nguma mũno ta mũvyati wa ngitaa ya solo, atongoesye ĩkundi ya Kĩmangũ Boys Band, ĩla yaĩ nguma mũno myakanĩ ĩsu ya 2000. Ũmũnthĩ ũũ nĩ myaka 23 kuma kijana kana Charles Musyoki Kĩkũmbĩ atiwa nĩ thayũ, na tũendelee na kwĩka makumbusho make, na vala ĩndĩ Akamba onthe ala mendete wathi wa mbenga mombanĩe kwa Kwake Resort,